trabalho, né? Você tem que ter só de onde vai, né? O ari vai ser onde se Ava, o que você quer? O meu irmão não pode Ava, mano. O último a ter um óculos, né? O Ava não é rare. O Ava só me sentou bem com o que vai assumir. O meu, né? O meu não pode Ava. Isso é o meu Ava com o seu carinho. O meu é só não. Isso é do mundo, né? Isso é o meu pai, né? Isso é o meu pai. Ah, é bom, moço. Não sou louca. Depois você pule na lei, pule por louca. Ele é Jesus! Pule lá no barica, o meu nome. Ele é de boa louca, ué. Eu sou pule. Eu não sei. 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 Eu não Ali se to wu yan se di la yi o ti se tin du mo mi la yi e ba ni mo fe si ah ise ne ba ko ri da fun o o so yi aye no ba ni ki de baba ne o se se pe lo mo fun mi ah mo re mo be bi un bere kan to ni gbo mi o ba mo fi mo lowo to di fi mo di wa ori re to di wo to di wo ki de baba mo ne lo mo se o fo There is God. Never say amen. Hey, never you suffer. Let me know suffer. Oh, never. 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 Oh, never.